Dua burung ini sedang membuat sarang dari lumpur. Burung ini bernama Rufous hornero atau burung oven. Burung ini banyak ditemukan di Amerika Selatan. Mereka terkenal dengan sarangnya yang unik, yang dibuat dari tanah liat dan struktur menyerupai oven. Burung ini cenderung sering tinggal bersama pasangan mereka sepanjang tahun, atau bisa disebut monogami. Makanan dari burung ini sendiri yaitu terdiri dari serangga kecil, semut, dan makanan serangga lainnya yang mereka dapatkan saat mencari makanan di tanah.